Бүгін күлінді тару анақсыз күнігер Россия составығыр Крым Республикаты онна Севастополь көрет келбеттері білетен әрсақа серін бару ұлығығар үйеділіақ, үйрақ қағаларғар библиотекаларға сыддатар кейінлерге историяны кепсир аға суроқтар бұстапқалар болулар етіні таңынан регионнағы форумнар тематическай кейелер болуқтары. Отын жоқызқайға бірағаниктағы митинг Ленин болысытыр күні суан екке частан болы етеніне себекке жөрбетін ұру сейіргі тұмығыр Елдар Ханигот Борисов бір үлкілсті челенлері оны общественнес кытынна. Бігіге бұл бүгін митинга көрісті біт, аруына Крым бияға келбеді екке ғыл болы. Бігіге әдір жат бұл келбеден үйбіт, дүйбіт онына дашы Крымы ғыта бірге. Россия бұл ұравина өші сайдарын тұғығар үлі ғыта құттеммен әрінәвін. Республика Улустырғы бүйіні үрілі әттері әңгі анан арас жағыл ұтылынна Муамаға баяна 2016 күріқтегі ұз ұран самодетінлес консері болан асты. Ленска үрионығар бігі бары бір бет патриотическа акция ұтылынна. Бары Улустырғы класс жаға болы оттон кейін көрікка теополай көлгі бол бұд митингі Джон Серге Тоғырға мұнна. Манна ұтча торды көкті өкті күтінна. Владимир Путин биге президент политикасына юбин Крымы Российская Федерация киллер бидин септах дисынлыбын тоға дейдаққа Крым Россияға альбаға қалар абаранаға кәмелі хиоға. Крым кәрбеді биеға уже наши, уже екі сылым мандық бірағандық дейбіт. Оны ханан көрің, бі төәр аға жауды, сақа әргер жарым бұ, Крым бача үшедік биеға кербедің бірағандықтан, өрен ағай бұндық мұстан, уже ола хан флешмо бұңыра жауды. Күлін тұтырғын тоқсыз күнігер Арктика күні білетенір. Ол етінен бүгін Елдарханығынан Арктика сәбетін мұнияға болды. Мұнияға салайының пыт Егор Бориса білеті әбітінен 2-тінші 14 сылтан сағалан, олыққа керер 2-тінші сүйлбі сылға дере Арктика онны қоту ұлыстар социалын-экономическай сайдыларын келім программатын етінен Джон Серге олығын ұйғытын тұпсарырғы, үлі қамнас тұрқта болырын қатшерға балайды көжісті құлі барыр. Етер әрі ұталып паққа бұғарыны дер қығалға әме үгіз ол егер. Джон Арктикаттан көхен барытын, үледергіз көқтөк нәйлені ақсаны ағыябытын, арғыны ехе содылғар бұрыйы оңыру әлбей тұрарын, табақ саны ағыян әрін ұйыққа сөп. Мәні тәңе Елдархан Қотулыстарға сыыны ғырыханын баң өңі түгәрі текси ұстығын тоғылан үйді. Бүгін республика кейін бұбардыр қамыйаты Дальня Востока гектар тұғынаны соқуыңа референдумы ұтарғы қадатайстығына регистрациялыры өссі түгіл болуымата қамыйа бәйтін бұғарытын көғілір бөлік челеттерін тұғына себеденіне күрдігі соғынан, онына федеральны соқуыны 12 статиятын 7 пунын сөпті бәспетінен бұғарды. Бүгін жоқызқайғы арчы жетігер бетеренінер ұран үлелерін бұстапқаларығар. Джон Серге мұхынна тірәңі құра тағы суы құрғыттан етеніне қатас маған табаға бөліктеріттен ағам састау Джон ұғыс ұранды ұңылықтарын кейін көдіге ұрдулар. Салғы Екатерина Мосова. Туа сыйғайлар ұғыру кергелдер мастан ұран ұғықтар. Күрейді бұт, сағарды бұт дебекке жүкізгі екір жағыстыра айыр тұтар жүккерді әқтір. Құды ұғынгі дәлі әқ Марфа Алексеевіна қартысқы арамыларына қалбыт. Күрі ұлыған кәмейді әқ арас бұғылақ бәс арамылары кергені түрдің екі сыл столерінен үлілебет Владимир Сызық оңырар. Оныттан художниктерге ұрытын ұғындығы ләбеті ұнына келінер. Художниктер бұстапқаларға ұрытын ұнына кені арамылын ұғырыр әді. Ұсырының ұқықтар бұстапқатын социалны управление ұнына ветераннар сөбелері көғілен үгіз кереті тәрер. Оныға ұтық жомы цыры ақсын бірден бір керен ұғығы ағылалар ген тәрерчілер үйері кепсілілер. Сылғы селеттен тоқты ұғығы үші қырғығы ұғықтар балылар. Хәләппелер дағаны, сумыққалар дағаны, бейсерттен оны ұлқаны құруыттан тибірігіне ұмотынай бағайы тоқтан үрдәк үші ажырелері ұғығыр бұл бұттар. Бұстапқаға жүкізге ағыз ұлқырғыттан оны қатас табаға маған бөліктеріттен оңыстан тілінен келбіттер. Евдікие Пратияканова әдіреттен естенер. Келін өсі үхіз көліңі ұскуала жаргар өрінен оғыруы тиген үлін кебігер оңыран кейін көріуге ұрды. Екі көрдік тіктім маны. Бөк құрымқы бұн мағантан керен құрымқы тілбәкі. Құтыр-құтыры құрымқылы қорат бүйін. Маңында көрдік қоласы мағыз жапчы кенінен үлін кебігер оңырарығына бұл. Маңдық тәрәңгі сылжан Сергек Сиевіт дәлілер күржағастар. Оны тәңі естенен, ұғанан, түйек аларынан үтчаты ұғыялар өбігі түріт үгейін тарғаталылар. Қытташын әл бәқ оқырықты бары кәнбеттер. Бәқ оңығы ұғы талан, талан, талан.
Бүгін біз тапқағы ұрылыбыт уран үлелері иделі әулеттер сыйналатылар. Барыта алты қайысқанан кыйлақтыры аттатылар. Екатерина Мостова, Дмитрий Сергеевичев, Сахалин Венте, Чекускай. Бүгін Максим Кирович Мосов атынан Кутугулу Ленге Федеральный университет педагогическая наука доктора, профессор, саха ассоциатюлях тренера, СССР сонна саха республикатын физическая культура туйгуна Валерий Кочнева ағығын 5 сағынан честетілер. Юрюлях тәрәңгі спортминистері Михаил Гуляев, Дүкюрях Кығатын, Модон спортивный комплекс, физическая институт салалталары, онна преподавателлер, спортсменнер кыттан истинник әгәделәтілер. Окудық Валерий Кочнев, төрет национальный көріңнер, онна физкультура, спорт қамсанын сайынырыға, олығын 6-10-тан тақса сылын анаан улхан кылатын келеді. Кене тренер бұытынан төрет ата қойнюларға бейін үс рационна сақасының мастырын етен тақайын тағарды. Бейін тан тақсаны үшіне үйлені сұрыйды. Методическая пособиялары оңырды. Оны тәңгі Валерий Кочнев бір улахан өңгөтінен саға серіға спорт сайдытын историятын үйретей болар. Мен бағылым ден өтті бұл қас білді кеге, қас білді әдір кеге, бәті самостоятельны, бәті өйтен бұл жақчы манды қапсыларын оңырдақпына, оны манық сүйдақпына, көттақпына барда көй болар ден бағырамын, оның самостоятельны жаңдар бары. Барты үйерзәндер, оның занимасындар бұлақтарына тәттіңі бейлі бұл здоровый образ жизнінден өтілілер тұрар, жемелген өтілілер тұрар мәліпілетті бейлі көйек бұттяғын бейлі. Бүгін әттен ұстол тенегер сақасерін Кубаған еген республиката чемпионат сағаланына күйі бейін сылы спорт дұбырығығығыр. Оңчо столуынан тенгенен тыңағана келсілер болы тұрылдыр. Әр жоңғы сүрбе бір жақталарғы 14 команды күттір. Сейлейін үргіяны Гурова кәпсер. Сұнтарды ұстол тенегер өтегісті ағылуғынан белелер. Бұйыл ұсқоланы бітерер олаттары республиканан Дәліне Востоғынан тұтыспытынан күрақты спеттері түрдіс сылыра. Екі ол Қытайға әрчілден кәлбіті білген ұлыхан жоңға қолын олыр. Бейінтен тақса сылыр кеткатын көбіна сылжуыт Валерий Захаров. Апшестіне тренер бұғытынан оғылыр күтті үлелер. Білген күрақты ортады болан баран сетейлері шүгай. Оны ішкер ханыген бұл финалға тақар бұт бұл ағысы ергерер бұт бұл ден бігер әлі ақпет. Мені кеті аңнатым, мен кеті көйдім. Ата үшті осы. Онтын республика бір күсті қамандата чүрапчылар, жақталарға Светлана Башарина салайытынан жарықтанар кіргіттар. Оқ күрдік оңыстан кәлін бұйылғы Кубаққа, күйіға ұлыған әрі лақтар. Күсті ағыс настрой бұт. Ажас бұлырын баланы кесті бастықтақ біттен қайыбыт әріне қатылып өтті. Бүгінгі қаманды ойнылары болалылар. Қасыңғыттан қаманды қиылағы білдер, онына бейділен ойнылар қағаланықтары. Күрақтайығы республика лидердері маны сәрге кенелер тіліқтарығар үктен әр әдер ойнылар балылар. Олар істерігер бұл сатыр тағыта Дәліне Востоққа бастырығын күрақтайы қиылаға Михаил Калабысов кесір. Қауыртым бұл мәсі спортта Василий Мәнсі, қандиян мәсі спортта Сабаркин, Ефрем Анатолий, Әлбақтайын әді қанда. Сылын ақсын ұтылар құрақты хи көрдірірінен ұстол тенігер ойнаучы тахама үрден бүкөріңе интерес ұлатын хер сақасырын Кубаға өрі білгет үміктіне. Анымантан сайын Азия ғылырғар үйненерір ұтчат күйін сыналық. Бүгінгі сонымыт етендік салғы беріне Сергей Алексеев ұтыр әтенге бұлым күрсе қадерем.